Bore da bawb, mae'n braf o'ch gweld chi. A sydd ola'r flwyddyn. A sydd wedi'r Nadolig, a pawb wedi cael mwynhad a bendith siŵr o fod yn meddwl am arwyddocad yr wyl. Bore yma, da ni'n mynd i fod yn cyplysu yr wyl a'r flwyddyn newydd. A da ni'n mynd i fod yn diolch, a da ni'n mynd i fod yn edrych ymlaen. Y dda iawn gen i weld rhai o'm cyd aelodau yn Salem, yn ogystal â chitha o'r Crwys. Mae'n braf iawn bod y ddwy eglwys o reidrwydd wrach yn gallu dod at ei gilydd i addoli fel hyn. Yr ymyn cynta, 452. Ac wrth gwrs, cyn i ni ganu'r emyn, dwi'n lle mae'r dyrfa anweledig, ond mae yna dyrfa anweledig yn does. Pobl sydd yn ymuno efo ni ar y Zoom. Mae eisiau cofio amdano chi a chroesawu chitha. Dwi'n yn gwybod pa ffordd i edrych yn iawn, ac dwi'n yn gwybod yn union lle ydych chi. Ond lle bynnag yr ydych chi, ydym ni'n falch sobor bod chi yn ymuno hefo ni yn yn haddoliad y bore yma. 452, felly, clywch li'r nef yn seinio'n un, henffych eni ceidwad dyn. 452.
Ydyn ni yn darlleniadau bore yma, mae'r cyntaf yn dod o gochwyn Efengil gochwyn Efengil Ioan, a mae'r ail ddarlleniad yn dod o'r llythyr at yr Effesiaid. Yn y dechreuad roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Aeth pob peth i fod trwyddo ef, ac hebddo ef, ni ddaeth un dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod ynddo ef bywyd ydoedd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Felly, gwyliwch eich ymddygiad yn ofalus, gan fyw nid fel dynion a noeth, ond fel dynion doeth. Daliwch ar eich cyfle, oherwydd y mae'r dyddiau yn ddrwg. Am hynny, peidiwch â bod yn ffyliaid, ond ceisiwch ddeall beth yw ewyllys yr arglwydd. Peidiwch â meddwi ar win, afradlonedd yw hynny, ond llanwerchwi ar ysbryd. Cyfarchwch eich gilydd â salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Canwch a ffynciwch o'ch calon i'r arglwydd. Diolchwch bob amser am bob dim. I Dduw y Tad yn enw ein harglwydd Iesu Grist. A byddwch ddarostyngedig i'ch gilydd o barchedig ofn at Grist. Diolchwn i Dduw am ei air ein una bore yma. Yr ail emyn ydy 439. 439. Peraidd ganodd ser y bore. Ar enedigaeth brenin nef, doethion a bugeiliaid hwytha, deithiant i'w addoli ef. Werthfawr drysor yn y preseb, Iesu a gad. 439.
Eddiwn. Helpa ni yn hawelwch y munud ar hain ein tad. I hoelio'n golwg ar na ti, ar yr efengil, ar ein harglwydd Iesu Grist, a helpa ni i feithrin wrth edrych arna at ysbryd diolchgarwch ar ddiwedd 2024. Mae'n diolchgarwch ni yn ddofn. Oherwydd gymaint o fendithion yda ni wedi ei mwynhau yng nghwmni'n gilydd, yng nghwmni ein cyd-ddynion, frodyr ac yn chwiorydd, yn y gymdeithas o ddi allan, ond y fwy na dim, pan yda ni yma mewn addoliad. Pan yda ni'n teimlo bod ni'n cysylltu a thyd y hun, a bod y cyswllt yna yn helpu ni wneud sens o brofiadau, bywyd, o ddigwyddiadau oes ac amser. Ac yn cyfeirio ni nid yn unig i edrych yn ôl, ond hefyd yn cyfeirio ni i edrych ymlaen. Allwn ni byth rifo y bobl yma i ni fod yn ddiolchgar am ei cymwynasa. Yn ystod y flwyddyn hon a'r blynyddoedd sydd wedi mynd heibio. Ac allwn ni byth chwaith ddiolch i ti, ffynhonnell pob daioni. Y mae dy fywyd di fel afon yn llifo o genhedlaeth i genhedlaeth, o oes i oes, o ganrif i ganrif, yn dyrchafu bywyd. Ac ar yn taith yda ni'na wedi drachdio o ddyfroedd pur afon y bywyd. A da ni wedi cael yn hatgyfnerthu, a da ni wedi cael yn tanio a'n hysbrydoli. Da ni wedi cael yn cysuro, da ni wedi cael yn herio. Da ni wedi clywed am addewidion mawr, a da ni'n byw ar eu pwys nhw o ddydd i ddydd. A da ni wedi teimlo ein tad yn dy gwmni di, yn bod ni medru ymdawelu ac ymlacio. Bod unrhyw densiwn sydd yno ni ac unrhyw ofid sydd ar yn meddwl ac ar yn calon ni, tasan nhw'n llacio i gafal arno ni. A ni'na yn dy gwmni di. Ac allwn ni'n byth fod yn ddigon diolchgar am y bendithion rhain. A'r cyfan allwn ni wneud ar ddiwedd blwyddyn ydy cydnabod a diolch. Diolch am funudau pen y mynydd fel da ni arfer ei galw nhw. Diolch hefyd am brofiadau gwaelod y dyffryn. Diolch am bob profiad
sydd wedi'n tynnu nes at yn gilydd ac yn nes at y ti. A diolch bod ni'n medru edrych ymlaen i flwyddyn newydd yn hyderus. Yn hyderus y bydd y munudau tawel rhain mewn addoliad. Y munudau cawn ni yn cryfhau a'n bendithio yn nhw, ar hyd y misoedd sydd o'n blaena ni eto. Mor fendigedig ydy yn breintia ni. Molwn di a dyrchafwn di, a bendigwn dy enw sanctaidd. Weithiau da ni'n gofod aros, a weithiau mae cwestiynau dwfn byd a bywyd yn taro arno ni. Mae'r rheini'n gallu bod yn funudau heriol. Ac eto, dywialen a ffon am chysurant. A wyddon ni y bydd hynny yn wir eto yn ystod y flwyddyn sydd o'n blaena. Ond bore yma wrth ddiolch a dyrchafu dy enw. Da ni yn meddwl yn benodol am yr rheini y mae profiadau gwylod y dyffryn yn brofiadau iddyn nhw bore yma. Da ni'n gwybod am bobl sy'n wael, a da ni'n gwybod am deuluoedd sy'n mewn gofid. Da ni'n gwybod am bobl sy'n unig, a da ni hefyd yn gwybod am bobl sy'n gofalu gyda thynerwch a sensitifrwydd. Da ni'n gwybod am bobl sy'n mewn poen, a da ni'n gwybod hefyd am law gofalus a thyner. Da ni'n gwybod am bobl yn yn byd ni yma creithia oherwydd drygion ni, yn greithia miniog dofn a dagra yn llifo. Ond da ni hefyd yn gwybod yng nghanol hynny i gyd, yna rywrau'n ceisio troi ar gyfwng yn gyfle gobaith. Da ni'n gwybod am rhai sy'n brin yn faterol. A da ni gyd yn brin yn ysbrydol o bryd i'w gilydd. Ond da ni'n gwybod am ffynhonna y bywyd llawn. Da ni'n cyflwyno ti bore heddiw pawb. Rhaid da ni yn nabod sydd o fewn cylch yn bywyd ni. Yr rhai sydd tu allan i'r cylch hwnnw, ond o'n cwmpas ni. A'r heini sydd mewn cylchoedd pell oddi wrtho ni, sydd heddiw yn gweld tywyllwch ar ddiwedd blwyddyn. A ni'n wedi darllen am y goleuni sy'n fywyd ac yn obaith. Ac felly ar ddiwedd blwyddyn, da ni yn diolch am dy eglwys. Ys bynnag yn gwendidan methianna ni, ond sydd yma yn sefyll yn wyneb y byd i gyhoeddi gobaith i bawb a ddaw. A da ni'n ddiolchgar am y fraint, a da ni'n ddiolchgar am bob cyfle i hyrwyddo gobaith, goleuni neu fywyd newydd yn y dyddiau'r rhain. Ac yn awr da ni'n cyflwyno'n gilydd.
Dwy eglwys, falle mwy, cael eu cynrychioli yma. Oedden ni'n cyflwyno'n gilydd i ti. Da ni'n cyflwyno y teulu estynedig sydd yn rhan mor bwysig o'n bywyd ni ar y Zoom y bore heddiw. Da ni'n cyflwyno eglwysi'r ddinas yma. A da ni'n cyflwyno eglwysi Cymru bob un. Ac yn eu cyflwyno nhw fel brodyr a chwiorydd, yma i gyhoeddi gobaith mewn dyddiad wys. Ac ar hyd a lled y byd, mae'n ni frodyr a chwiorydd. A da ni gyd gyda'n gilydd ar draws y byd cyfan yn hyrwyddo gobaith. Nid un cynnal ni yn y gwaith wyt ti'n ei galw ni i'w gyflawni ar ddiwedd blwyddyn ac i mewn i flwyddyn newydd. Nid i barhau ysgogi, nid i barhau galonogi, nid i barhau i gyffroi yn meddyliau yn calona ynglyn ag efengyl Iesu Grist. A nid un cynnal ni i fod yn ffyddlon. Beth bynnag yr rhwystra, yn ffyddlon yn ein gwasanaeth a'n tystiolaeth i ledaenu gobaith yng Nghrist. Cyflwynwn felly yn gweddia, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Ein tad ar hwnnw yn y nefoedd, sanctaidd ar y enw, deled a deyrnas, gwneler a dwywyllus, megis yn y nef, Pedwar cant 72 ydy yr emyn nesaf. 472 o deued pob Cristion. I Bethlem yr awron i weled fo'r dirion i'w Duw. O ddymder hyfeddod, fe drefnodd y diwdod rhagwyddol gyfamod i fyw. 472.
Ar ddiwedd y bumed benod yn y llythyr at yr Effesiaid. Mae'r adnod yma i'w chael. Diolchwch bob amser am bob dim i Dduw y Tad yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Yn siŵr gen i, mae'r llythyr at yr Effesiaid ydy o bosib un o'r llyfrau amlyca yn y Testament Newydd, y byddan ni am droi ato fo ar ddiwedd blwyddyn ac ar ddechrau blwyddyn newydd. Mae'r llythyr yma, nad oedd yn gwbl glir i ni wrach pwy sgwennodd o, na pryd y sgwenwyd o, na pham y sgwenwyd o. Ond mae'r llythyr yn crynhoi holl neges y ffydd Gristnogol yn y ganrif gyntaf, a mi feiddiwn ni ddeud yn yr 11 ganrif ar 20 hefyd. Mae'n y llythyr fawl i Dduw, mae'n y llythyr ddiolchgarwch am y waredigaeth yn Iesu Grist. Mae'n y llythyr y pwyslais ar undod cenhedloedd ac Iddewon, sylwch, cenhedloedd ac Iddewon hefo'i gilydd yng Nghrist, ac undod pobl Iesu Grist a'i gilydd yng Gwasanaeth i efengil o. Ac ar y diwedd mae yna gynghorion wrach, neu gyfarwyddiadau i ni feddwl drostyn nhw ar yn taith, ar yn perer undod. Ond meddyliwch am yr adnod yma. Diolchwch bob amser ac am bob dim i Dduw. Bob amser, pob dim. Mae amser yn rhywbeth da ni'n ddiolchgar amdano fo. A mae pob dim, pob profiad gawn ni, yn rhywbeth sydd yn cyfoethogi ni. Bob amser ym mhob dim. A mae'n awgrymu dydy wir, oherwydd bod y ddau air yna'n cynnwys gymaint, bob amser, pob dim. Mae o yn awgrymu ni, mae diolchgarwch ydy'r gair amlyca yn y ffydd Gristnogol. Y gair amlyca. Y gair amlyca ar yn gwefusau ni. Y gair amlyca yn meddyliau ni. Y gair amlyca yn ein calonau ni. Bob amser ym mhob dim. Gael ddiwedd blwyddyn, dewch ni jyst feddwl am y gwahanol gylchoedd da ni'n troi ynyn nhw. Y mae ni fod yn ddiolchgar ynyn nhw ac amdanyn nhw. Mae'r Nadolig wedi rhoi pwyslais i ni ar y cartra, a'r teulu. Wedi rhoi pwyslais i ni ar ymweliadau cyd aelodau o'r un teulu. Ac am roddion sydd wedi rhoddi o fewn cylch teulu. A mi allan ni ymestyn y gair teulu i gynnwys ffrindiau hefyd yn gallan. Byddwn ni wedi dderbyn am bod gynnon ni deulu ac am bod gynnon ni ffrindiau. Diolch amdanyn nhw. Do, fydden nhw hefo ni dros y Nadolig, ond mi fyddan hefo ni hefyd gydol y flwyddyn newydd i ddiwedd 2015 a thu hwnt, siŵr o fod. Y cylch cyfryn yna, gymaint o fendithion sy'n dod yn plith ni o fewn yn teuluoedd. A mae'n bwysig bod ni'n cydnabod hynny ac yn diolch am hynny. Rhai sy'n gosa ato ni yn aml. Da ni'n ddiolchgar iddyn nhw am eu cwmni, am eu cynhaliaeth i ni, am eu rhoddion.
Ond y benna foll rach amdanyn nhw eu hunan. Oherwydd o fewn teulu, mae'r llythyr yma'n atgoffa ni am deulu Iesu Grist. Mae yna wahanol ddonia, mae yna wahanol agweddau at fyd a bywyd. A da ni'n dysgu ac yn rhoi ac yn rhannu yn cyfoethogi'n gilydd o fewn y teulu. Mae yna gylch arall yn does, y mae'r teulu yn rhan ohono fo ac yn ymestyn drwyddo wir. Cylch y gymdeithas da ni'n byw yn ddehu. Os o gen i eisiau rhyw funud o tawel dros y Nadolig, o'n i'n mynd i ista ac edrych allan trwy ffenast ar Western Avenue. A mi ohono'n addysg yn o'i hun. Ddim i myno'n hir nag o'na oleuon glas yn taro ar yn golwg ni. Ac yn ambulans yn mynd heibio. Hyd yn oed ar ddydd Nadolig ei hun, o'na ryw rai wrth i gwaith. A'r gwaith hwnnw yn golygu gofal. A mae gofal bob amser o'i wneud yn iawn yn arwydd o gariad. Rhywun mewn argyfwng, rhywun mewn gweiledd, yr ambulans yn mynd ac yn dod yn ei hôl, yn gwibio ar frys gan amla. O'na frys ynglyn â'r hyn oedden nhw'n ei wneud. Pobl sydd yn rhoi di hamser i gyfarfod ag angen eraill, yn enwedig mewn argyfwng. Diolch amdanyn nhw, te. Diolch amdanyn nhw. Wedi'r ambulans basio tu ni, o ddim yn hir ewn ag oedd hi'n cyrraedd yr ysbyty. Ac o'na bobl yn fan o'n i haros i. A phobl yn fan honno gyda'r arbenigedd i drin cleifion. Ond tu ôl i hwnna i gyd, o'na gonsern, o'na dosturi, yn ogystal ar arbenigedd. O'na gariad ar waith, o'na estyn llaw, o'na rannu ar gyfwng, ond o'na mateb yn ôl y gofyn. Beth bynnag arall ddudwn ni am y gwasanaeth iechyd, mae gynnon ni le mawr i ddiolch am y gwasanaeth hwnnw ar ddiwedd blwyddyn ac wrth gwrs ar ddechrau blwyddyn newydd. Y bobl sydd wedi cysegru bywyd i fod yn dosturiol ac i gyfarfod ag angen pa mae hwnnw'n taro. Rhan o'r un gwasanaeth ydy'r meddyg lleol, te. A mae gynnon ni gyd feddyg. Mae'r meddyg i'n Cymro Cymraeg. Dwi'n yn weld o'n aml iawn, ond mi gweli sio dydd o'r blaen. Sut da chi'n meddwl o? Ffain meddwl ni na. A sut da chi'n meddwl fi nath o ddol wedyn? O'n iawn, meddwl hwnnw. A dyma ddeith o, mae chans i ni na fod yn iawn os da chi'n iawn. Y gofal, y cyfeillgarwch, y consarn a'r cyngor. Ysdwch a poeni am hwnna, di hwnna. Isio poeni, fydda Dr Phillips yn dweud i am peth ar peth. Da ni wrth yn bodd yn dydan pobl sydd ar gael pan da ni isio cymorth. Diolchwn amdanyn nhw. Beth bynnag yr anawstera, beth bynnag y tensiynau sydd o fewn y gwasanaeth iechyd, fe mae'n cyrraedd nhw ac yn cyrraedd yr eraill sy'n gweithio. Dewch ni werthfawrogi i bod nhw yna. A dewch ni lawenhau bod nhw yna. Ac y gallwn ni droi atyn nhw
pa by bynnag yda ni isio. A mellai ni'n ymlaen, gallan. 2 ddiwrnod ar ôl dydd Nadolig, o na lori fawr tu allan i tu ni. Pobl yn casglu sbwriel. Meddyliwch fod ddrwg arna ni, tasa gynna ni mor heini o'n cwmpas ni, fel mae'n digwydd. 2 ŵr ifanc oedd yna. Dim amser i siarad, dymuno blwyddyn newydd a nhw gwen fawr ar ei gwyneb nhw. Gwerthfawrogi nhw te. Mae yna bobl sy'n llaen strydoedd ni. Gwerthfawrogwn bobl sy'n gwneud y cymwyn nesaf yma mor dawel. Ar ddechrau blwyddyn, ar ddiwedd blwyddyn, mae nhw yna o hyd. Mae gynnon ni le mawr i fod yn ddiolchgar yn y cylch ehangach, ac enghreifftiau yn unig ydw i wedi ei nodi. Mae yna cylch ehangach arall yn does. Efallai byddwch chi'n cofio y cymeriad yna. Ydy ni'n sôn amdano fo dechrau mis Mai ffordd yna. Aline oedd ei henw hi. Chi'n cofio Aline? Aline yn un o'r rheini oedd yn derbyn, wedi derbyn, gymaint oedd wrth gymorth Cristnogol. Ac oedd hi'n anfon i ddiolch. Ac oedd ni rhannu'r llun, efo'n gilydd. Cylch ehangach. Aline yn byw yn Burundi. Aline yn byw yn un o'r gwledydd clota yn y byd. Aline a gwen fawr ar ei gwyneb hi. Oherwydd bod hi wedi cael cymorth i ofalu am y darn tir o gynnu hi. I gynnyrchu bwyd i gynnal ei theulu. Ac i sefydlu dyfodol iddyn nhw. Nawr, mi allan ni feddwl am filoedd ar filoedd o bobl tebyg i Aline. Gallan ni. Mae'r gwasanaethau sydd ar waith mewn llefydd fel Palestina heddiw. Da ni'n gweld gwynebau yn gwerthfawrogi. A da ni'n gweld gwynebau sy'n cael eu hamddifadu o anghenion sylfaenol eu hamgylchiadau. Oherwydd y bod dim darpariaeth ar eu cyfan nhw. Bod nhw'n Palestiniaid neu Iddewon, bod nhw'n bobl Ukraine, bobl Rwsia, pwy bynnag, lle mae yna y wasgfa. Dawn ni mi sôn am y rhesymau, dim ond am y bobl sy'n diodda. A da ni gyd o bryd i'w gilydd, rhoi ryw gyfraniad. A mae'r cyfraniad yna, lle bynnag mae o, i helpu'r rhain sy'n cael ei gwasgu, hyd at farwolaeth. Mae'r cymorth yna yn dod â gwawr newydd a gwen newydd. Da ni'n nabod nhw, ond eu henwa nhw. Ond am eu bod nhw yna, ac am yn bod ni wedi cael cyfle i gyfrannu tuag atyn nhw a'i hanghenion, mae yna ryw berthynas rhyngthon ni. Y cylch ehangach byd eang yma. Yw 3 chylch o ddiolchgarwch, ac allwn ni feddwl am fwy, ond dywch chi aros efo rheina. Da ni'n sôn am drefniadaeth ydan, i helpu pobl lle bynnag y maen nhw ydan. Ond mae'r cymorth yn fwy na cyfarfod ag angen. Oherwydd mae Elina a'i thebyg yn anfon yn ôl i ddiolch. A da ni'n gwerthfawrogi'r diolch yna, yn dydan. A da ni'n teimlo bod yna ryw gyswllt rhyngthon ni. Bod yna ryw gyswllt rhyngthon ni. Na da ni'n nabod, na da ni'n gwybod yr iaith. Yna gyfeillgarwch oes.
mae yna berthynas yr angen a'r hoi. A fel na, da ni'n creu cymuned fyd eang. Yr enghreifftiau dwi wedi defnyddio gartre o'n cwmpas ni, mae yna drefniadaeth yn does i gynnal. I gynnal y bobl sy'n glanhau yn ffyrdd ni, i gynnal y bobl sydd yn cynnig triniaethau ni mewn ysbytau, lle bynnag mae yna drefn yna. Mae yna'r pariaeth yna. Mae yna arbenigedd yna. A rhy aml o lawer, da ni'n cymryd y pethau hein yn ganiataol. Mae diolch yn creu perthynas. Mae diolch yn dangos gwerthfawrogiad. Mae diolch yn mynd â ni yn ymlaena yn ein perthynas a'n gilydd. Ond mae diolch hefyd a chyfrifoldeb yn rhwng ag o. A pan da ni'n edrych draw i gyfeiriad 2025, mae'r cyfrifoldeb. Cyfrifoldeb ydy o i barhau, de. I barhau yn ffyddlon. I barhau yn ffyddlon i ymestyn perthynas. I roi fel bod yr hoi yn goleuo bywyd. I roi fel bod yr hoi yna yn gwneud gwahaniaeth i fywyd pobl eraill. Ac yn sgil hynny'n creu perthynas. Mae Paul yn y llythyr yma yn sôn am y berthynas rhwng Iddewon a chenhedloedd. A mae o'n dweud fod o'n Rhist y pellter wedi cael ei ddileu. Ond nid ydyn ni angen neges sydd â her ni hi, ein galluogi ni dan amgylchiadau byd a bywyd heddiw i ymestyn y gwmnïaeth drwy roi a derbyn a rhannu a dod i'n abod yn gilydd ac i fod yn arwydd o obaith yn y byd da ni'n byw ynddo fo. Yng Nghrist ydy'r ateb i hwnna, ynde? Y fo sy'n yn ysbrydoli ni i greu'r gymuned deuluol, i greu'r gymuned ehangach, i greu'r gymuned byd eang, trwy gariad sy'n rhoi, ac wrth roi y newid perthynas, yn creu gwen, yn creu gobaith, yn creu dyfodol newydd. Ac felly, yr her ar ddechrau 2025 ydyw, bachwch ar bob cyfle i greu dyfodol newydd. Ar y blaned hon, i'n plant yn pobl ifanc ni, ar draws ac ar hyd y byd. A mae un peth arall mae rhaid mi ddweud, yn does. Da chi mewn sefyllfa unigryw yma yn y Crwys. Da chi di agor pennod newydd yn hanes bywyd yr eglwys hon. A mi wn i, mae un o ddymuniadau Thomas ydy gweld yr ehangu ma'n digwydd. Ehangu cysylltiadau ar sail cariad a chariad yn gwneud gwahaniaeth drwy greu perthynas a'r gariad sy'n esgor ar ddiolch, a'r diolch yn mynd yn werthfawrogiad, a'r gwerthfawrogiad yn creu perthynas. Mae gen Jonathan Sachs, wedi'n gadael ni erbyn heddiw tydi. Ond mae gynno fo ddarlun o bobl yn goleuo canwylla. A mae o'n dweud,
Di'n ffydd i ddim cweit yr un peth a'ch ffydd chi. Di'ch ffydd chi sa ddim yr un peth am ffydd i. Ond pan da ni'n goleuo canwyll yn arwydd o obaith, rydyn ni'n chwyddo o'r gobaith sy'n dod i'r golwg yn y byd hwn. Creu cysylltiadau mwyn goleuo bywyd oes. Efallai bod chi wedi gweld yr hysbyseb yna ddaru'r Comisiwn dros ffoaduriaid rannu adeg y Dodolig leni. Y cwestiwn maen nhw'n ei ofyn ydy, beth ydych chi feddwl amdano fo pan ydych chi'n gweld y gair cartra? What does home mean for you? 3 dewis: adeilad, ail, pobl, yn drydydd, sicrwydd. Sicrwydd. Sicrwydd diogelwch. Ne. Security felly. Pa un o'r heina da chi'n ei weld sy'n bwysig? Y gwir ydy bod y tri'n bwysig. Da ni eisiau to i'ch yn penna, lle da ni medru byw a bod. Da ni eisiau pobl, oes? Ffrindiau, perthnasau, gati, yr holl bobl dwi wedi enwi'n barod, da ni eisiau pobl. A mae gynnon ni eisiau amgylchiadau sy'n creu diogelwch, y synwyr yna fod yn ddiogel. Meddyliwch y gwahaniaeth mae diolch yn neud. Y diolch sy'n esgor ar roi. Y diolch sy'n esgor ar roi sydd yn gwneud perthynas o werthfawrogiad. Yn rhoi arbenigrwydd ar y bobl sy'n derbyn ac yn codi nhw, yn creu perthynas â nhw. Cymdeithas o bobl yma cariad yn sylfaen i'w bywyd nhw, a diolch garwch yn air am lyca i gwefusa nhw, sy'n medru newid y byd. Mwyn ei enw. Amen. Ac yna da ni'n ganu yr emyn ola. 463. 463. O deuwch ffyloniaid. Yn gofyn weithiau pwy di'r ffyloniad a ffylon i be ma nhw. Ac wrach bod yr hyn da ni'n ei ofyn, wrth ofyn y cwestiwn yna wedi cael ei atab yn rhannol yn y myfyrdodau ni bore yma. O deuwch ffyloniaid, oll dan orfoleddu. O deuwch, i Bethlehem dref. 463.
Yn un ar drothwy blwyddyn newydd, ein tad helpa ni i drysori bob cyfle gawn ni. I ymestyn cariad drwy ddiolch, gwerthfawrogi, creu perthynas newydd, hyd yn oed ymhethau syml bywyd o ddydd i ddydd. Fel byddo'r wen a'r gwerthfawrogiad a'r croeso sydd yn creu perthynas newydd rhwng pobl a'i gilydd. Yn lleol, bersonol hefyd, ac yn fyd eang. Ydrwn ni ddim herio pwerau mawr, ond mi allwn ni danseilio agwedda creulon, trwy gariad a diolch a gwerthfawrogi, arwain ni yn dy ffyrdd, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni heddiw ac am byth. Amen.